Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, pucuak bulek jo urek tunggang nan dianjuang tinggi di amba gadang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto. Urek buliah tampek baselo, batang gadang buliah basanda, dahan kuek buliah bagantuang, daun rimbun tampek balinduang, buah labek dapek dimakan. Tampek balinduang kapanasan, tampek bataduah kahujanan. Mahukum adia bakato bana, aianyo janiah sayaknyo landai. Kaampek suku di nagari nan manjunjuang sako adat, bila maulana jo tuangku, nan tahu di hala dengan yang haram, sarato sah dengan yang batal. Suluah bendang adat limbago, hulubalang jo ampang limo, sarato manti pagawai adat nan bak umpamo pagaran kokoh. Cadiak jo tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin ka basuik, tahu ka ombak ka basabuang, sarato dahan ka maimpok, rantiang ka mancucuak. Tahu di alamat kato sampai, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangko 30. Alun diliek lah dimakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Takilek ikan di dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Nan mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, nan bahati suci, bamuko janiah, nan tahu dimalu dengan sopan sarato raso jo pareso, acang-acang di dalam nagari. Sarato kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, hiasan di dalam nagari, sumarak di dalam kampuang. Kok hiduik tampek banasa, kok mati tampek baniek, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Sarato jo urang banyak, nan indak baimbau namo, sarato basabuik gala. Nan di lingkuang barih jo balabeh, di dalam cupak jo gantang, di kanduang adaik jo pusako. Ujuik tujuan buah rundingan, sakiro paham dikandaki. Bahubuang jo maso nan ditampuah, musim nan tumbuah iko kini. Syariat ado bahakikat, lahia kulik manganduang isi. Lahia manjadi buah hama dek enggaran sako tatagak, koto aman alam santoso. Nak salamat korong nan jo kampuang, nak aman anak kamanakan. Dunia buliah akirek dapek, sinan mardeko mangkonyo panuah. Tantang uraian jo paparan mah, bukan manunjuak maajari, hanyo sekadar calak-calak ganti asah. Kok salah mintak dibatuakan, kok panjang mintak dikarek, kok sentiang mintak dibilai, kok kurang mintak ditukuak. Di awa kalam nan sapatah, di ulu muaro sani, mintak ampun kito kapado Allah, maaf dimintak ka nan rami. Qalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salimin. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin. Quran Surat Asy-Syu'ara ayat 18 sampai 91. Pada hari, yaitu hari akhirat, harta dan anak-anak tidak lagi berguna, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Dan surga didekatkan kepada orang yang bertakwa. Dan neraka Jahim diperlihatkan dengan jelas kepada orang-orang yang sesat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di dalam tubuh manusia ada segumpal daging, yang mana apabila baik segumpal daging itu, maka baiklah seluruh anggota tubuh manusia. Tetapi apabila rusak segumpal daging itu, maka hancurlah seluruh anggota tubuh manusia. Ketahuilah bahwa segumpal daging itu adalah hati. Telah berkata oleh As-Said Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasa Sirrahu, adapun manusia terbagi atas empat bagian. Yang pertama, manusia yang tidak mempunyai lisan dan juga tidak mempunyai hati. Dia merupakan orang-orang yang gemar berbuat maksiat, menipu, dan tolol. Berhati-hatilah terhadap orang semacam ini, dan jauhilah mereka, dan janganlah engkau berada di antara mereka. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang akan menerima siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, manusia yang tidak mempunyai lisan dan tetapi mempunyai hati. Mereka adalah orang-orang yang beriman yang ditutupi oleh Allah dari makhluk-makhluk-Nya. Diperlihatkan oleh Allah akan aib-aib dirinya sehingga ia sibuk untuk memperbaikinya. Allah sinari hatinya, maka manusia semacam ini adalah wali Allah atau kekasih Allah yang ditutupi oleh tirai keridhaan Allah. Mereka mempunyai banyak kebaikan. Maka pergaulilah orang semacam ini dan layanilah mereka, maka Anda akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, manusia yang mempunyai lisan tetapi tidak mempunyai hati. Dia berbicara tentang hikmah atau ilmu, namun dia tidak mengamalkannya. Dia membawa manusia kepada Allah, namun dia lari dari Allah. Maka jauhilah mereka agar Anda tidak terpikat oleh kemanisan lisannya, dan tidak pula terbakar oleh kemaksiatannya, dan tidak pula terbius oleh bau busuk hatinya. Yang keempat, manusia yang mempunyai lisan dan juga mempunyai hati. Mereka yang belajar dan mengajar, serta mengamalkan ilmunya. Mereka adalah orang alim terhadap Allah dan mengetahui ayat-ayat-Nya. Allah menitipkan ilmu-ilmu yang terbilang asing di dalam hatinya. Allah lapangkan dadanya untuk menerima berbagai ilmu. Maka, takutlah Anda untuk menyalahinya, menjauh, dan meninggalkan nasihat-nasihatnya. Tanak nasi, uwokkan lado, tunggu sabanta naknyo masak. Danga kaji, rangkuah di dado, rasoi tantang diri awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.